Tangme ne eplak, lilak, tüo shingnang, yonge shingnang. Hatüo situation ngohnang. This is the situation, circumstances that Jesus had faced. Hatüo situation me Jesuwe Youngwanpa mongte takpu phei, hatüo mo phalak, phayangki. Tüokhei, tüome jingpu moilan te tüo hatüo ngao i tamnang. Leiwante kahta ma-e ngohnang ngenang, ünyu pa she-o kahta ma ngohnangki she nang, okpu shinne, ünyu üla tümtüm me phelak, ünyu phe taiwante, üwangne-a outside me ngohpulan she phelak shinne tüo iman te hüke inang, ngohpulan shoyange onglak, ongyang phei me, ümong temante phelak, tüokhei moilan-e jam ja ying shinne she, hüke tamnang, taine tamnang. Youngwanpa mo phapu-a, ütingpa Bible ne ipu ke, iyange yahpu ütam ngohnang, hatüo yong meinang, hüyangpoi teman juwan kahta pong keleyange, iwante, teman pumeinok ma, jamshe khe ta ngenang hüyangpoi, tenapo tüo hüke yenang ne teinang, tüo jingne moilan ta tüo jaine tamnang. Aope iman haya phei, Jesuwe an ya. Jesuwe hatüo an yayangki. Yayange, hatüo an iye, paiye, khoye, i, pinante hao tam. Hatüowa üpüm, this is my body, broken for you. Numan jingne hatüo püm leng tamnang, she ipu teman ngenang. Tüowa an jingne, teman kai, pate, pongshing phayuklak jingne tongnang. Thank you. Nyi she ünyu, tüophei me, iye wan, hatüo wan yayangki, hüyange, moiman pha tam, moiman phei pate, yang kon phei lok tong tong. Yelakpe, kahtoknyu te kenpu jamloi shüpshepu wangdang jao yin Kahwang. Nang-a Jesu Khrista ja shehangpu. Kahtoknyu kahtalan toman üyin, toman ünupu yin yelak jingne. Nang-a Jesu Khrista tangpen me Isaiah, hatüo Isaiah pu kaiye toman ünu saka shen yeyangki. Tene hatüo lepu jane toman-a hatüo jonning, hatüo jonpu kaiye toman me ütinglakpu nang phei jing jeppu sheyong she, mongjong ngoh tampa. Hatüo jonne taishe me nangte, phanne pha, minyong pha, jao teme, Jesu Khrista ne meyopoi, talan-e shepa nang yo. Amen. Thank you. Hatüowa yinmok i yeje, Old Testament me, hüyange Jewish-e, shao hatüo yinmok i jonnang. Hüyangpoi Jesu hatüowa mei, püm, hüyange she i ngohnang, tüo jingne, yinmok i hüyange Khrista i tangte teman taipu, Lord's Supper ngohnang. Hatüo shinge, tüo jingpalan moilan, participant nyolang jingne she, tongnang. Tüopa, hüyange, üwangne, shaoshanpalan tengalak jingne she tongnang. Bumeinok mepu min hat ne meng ngohma, no pa man di ngohma, hatüo mepu numan yan ngohma. Hüyangpoi tüoke inangpalan khongküm hatüo me pumlak jingne she invite ne meng. Yoyoye, hatüo, an hüyange hatüo i, jamshe yingpu hipak ya wante, Jesu Khrista mei hüyange i phei tao participant meng ne mong hüyange hak jingne tongnang jamshe. Tao yoppu lok yakan. Wangdang me ngohpu Üpa, nanga Jesu Khrista i pümpu yinne i mapu jingne, i tangpe mepu, yinne tai she teman shingnang. Hüyange tenap, hatüo phei taowe, hanghepa, Youngwanpa mo, nange temante, hatüo yahtüoh juntüoh, hanghepa nange nyüotüoh. Bumeinok kahtalan teman-e nang min hatüo ha ingnang, nange yelakpe teman moilan te moiman-e tampha. Tenap jimwante, teman-e nang te minyong phapu. Moiman topu, penphong topu, lama lama topu, Kahwang nang min me teman-e topu phayangki, hemme me lokyangki, ünyu, konnyüopu ümei teman-e jaiyangki, hüke, tüopa moiman me teman shaji tompu yan tailak, yan tai wante, üpa ha ya ha jao, yelakpe teman te ngohkei. Jesu Khrista min me yopei lone, shekopa ne mongmei yo. Amen. Shaji yopnok shonnang.